baselgia es da l'an milli che schais reportage. Quai es bler plü spannend. Stopp, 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 stopp. Detektiv privat Philip Meloni. Vo non avai vis per cas duos laders qui? Ün cun üna giacca naira e tschel cun üna giacca grischa. Ün cun ün chapè cotschen e tschel cun ün chapè nair. Precis, precis quest tscherche. Mai vis. Ah, non podessan esser its quests. Forse sun its là? Grazie a vi. Qui in cas meis nomer da telefon scha vo vais tagl, ha? Ah, dai mal rein. Oh, prova schon. Il detektiv es uossa davent, però el sa ingio chi sun. Qua vegn üna super story. Na, il bus es i avant dus minuts. Oh na, minuts massa tard. Scheisse. Non ho da aspettar ün'ura. Wait, quel è un film senza permiss. Beh, quel mo sai. Ah! Meloni! Cosa stai qua? Meloni! È filmà ils laders! Laders? Qua! Hey! Laders! Laders ha filmà senza permiss! Ma a laders poi bain filmar senza permiss? Non uneschan laders! Chic, ne! Na! Aint lava la roba ingaulada! Na, aint qui sun bella roba per la grill party che non è. Che grill party, roba ingaulada! Na! Schi mossa! Poteva fatti domandare a quella della bottiglia. Quai faina güsta. Non es quist la vendadra? Grüezi. Grüezi wohl. Die zwei, haben die nicht bei euch etwas gestohlen und geraubt und so? Nein, nein, sie haben heute, glaube ich, für eine gell, Grillparty haben die gekauft, ja. Aber sie waren maskiert gewesen. Ja, ja, ich habe so Masken gegeben, so aus Stoff, dass wegen Corona, ich habe eben, die letzte habe ich halt genommen. Ah, dann Missverständnis. Danke vielmals für die Aufklärung. Bitte sehr. No pudessan ir ussa far forsa üna grillparty, sche no vain fingià tuot quella roba cun no. Quai es la super story. Ün detektiv chi fa grillparty cun duos laders. No nu vain forsa ingolà las mangiativas, ma per la paja nu sana che nu han ingolà ils raps per las mangiativas. Ai, nu vevan propcha furtüna.